Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayan. Inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 17. Di ka agragsak no madidigra ti kabusor mo, kat di ka mat-agrago no maitibkol. Papagayan, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, awan ano, agkapoy-kapoy ka, James. Anya nga iti pagbanagan tibiyag mo no kasta ka kanayon. Apay ka di manen kaloy. Anya ti kayat mo sawan? Asus! Kasano nga umasinso ka nga Kasta ka met! Awan lang arudan ti amom, buntog ka pa nga agkut-kuti. Ha? Ay, awan mo no kasta ka kanayon, James. Awan tinasayata pagbanagan ti biyag mo. Tandaan am daytaan na ibagakan ka. Saan mo ngaminan nga ikaskasupay ni Kaloy? Amom lang arudan akay kayat nakaakan kantsawan dayjay a tao. Ngam kay kayat mo matngamin ti umasidag kan kuana. Kagurugurak dayjay a kaloy. Ilunlunod ko. Ay, maditi kasta ngay magbagam. Dakas ti agilunod. Kasano adyak ilunod dayjay a kaloy? Kat kunamatlan asinon. Kaslawan ti sabali a makitkita na no saan asyak. Masurunak ka talaga kan kuana. James. Agalwad kanyak dayjay a tao. Isuntumot ti pakapasamakan ti saan na anam naman. Uray kita. Agpaggaakak to iti sangwanan na. Tapno mainsultun tumat iti kastaunay. Anya? Ay na, Leia balasang ko. Di mo liwayan abagbagaan di asawam. Maday tikas dyan nga ibagbagana. Saan anasaya at ti agilunod? Talaga akas ta akanayon ti ibagbagakan kwa na, nanang. Nasaya at mat anak ko. Mas daawak mat ngamin kan ni Kaloy No apay kit di mat akay kayat na akan kantsawan ti asawak. Siyempre, makapainsulto mat ngamin ti aramidan na. Ure asino mat siguro, nanang. Wen, adda akditan. Hanggang jay agilunod. Madiday jay anak ko. Kat day tati kayat ko nga imulam iti panunot ti asawam. Aramidak, nanang. Di kay agdanag. Rumbeng laeng anak ko. Gaputaday tati kasayaatan ama pasamak. Anya nga James. Kumustan ti panagbiag mo, Awan latan sa, kumapoy ka lata. Mabalin ka di kaloy. Sardengan nakman. Na? Kunamlan asino ka. Idinto ta nagalas mo't ti biag mo. Saan ka mo't anarangay Ha? Kumantsaw ka. Noon nasayaat ko mati panagbiag mo. Ang agpada talaang mo't amangur kurangas. Iso sardengan nakman. O mga no jak malapdan ti bagik. Katno niya pa ti maaramid ko kan ka. Salbag ka. Si kamot ngamin lakay. Sardengam ngamin ni James. Amangan no inton sumarunok at agdin ng ran kayon. Para rabrabakak lang mat ni James? Adda dagiti rabak a medyo narigat nga aklunan. Amangan no kasya ti pagarupan na iti panang rabak mo kan kuana. Iso asardengam kuman. Ay kat, sige nga ruda. Tapno saan na dumakal ti amin. Daklay kaskason day ja James. Pikon. Nasaysaya atan ti kastang aramidem. Tapno maliklikan ti anyaman asaan apagkikin na awatan. Ay, anya pa'y nga rod. Di kastalangan. Wen, takas itinakunakon. Tapno maliklikan ti saan apagkikin na awatan. Anya di ko na yun, nanang? Ay na anak ko. Katno dandanigayam na ginnalaan ti asawam kanday jay akaloy. Anya? Apay, anya tinapasamak? Kasi iti sigod Kankantsawan ni Kaloy jay asawam. Nasuron sa kanu ni James. Katday jay. Nagsaon iti medyo saan anasayaat. Naimbag kanu ta saan mat alimbaban ni Kaloy. Ay, oo na yan. Daytan ti ibagbagak kat. Nalaing tumat ngamin ako mantyaw dayjay akaloy. Ay, anak ko. Saan nga imbagbaga kanyak ni James dayta?
Naskan amo-amuak no anya tinapasamak. Wen, Leia. Iti kasta, mabagbaga je asawam. Narigatan, no adakit din kagin-ginura na. Tamangan no anyan tukit de, ti mapasamak. Agyaman day di akaloy, tanalapdak ti bagik. Tano saan? Amangan no anyakit din tinaaramid ko kankwana. Anya kalakit din aya, James. Talagang agburburak ti darak iti day di ataw. Nakalaslastog. Naimbag ko man no narangay mo ti panagbiag na, ang imsan mat. Agpapada tayo mo't amangor kurangas iti panagbiag. Ngem no kumantyaw, kunamlan na kabakbak nang. Ala, Hoston, taamangan no anya pa'y ti mapasamak. Amangan no nakarkaro pa'y adumagsan ti daram kankwana. Sigo din ang nadagsan ti darak kankwana. Kat no bilang taddan to dakas ang mapasamak kankwana, wano iti pamilya na. Puutam da ito'y ngay bagaklaya. Siyak ti kang runaan ang maragsakan. Anya? Wen, kas itinakon-akon. Puutam tinaibagak. Bakit? Apay ngay. Di matla bumaawan ti gurigur ti anak ta. Madandanag anak mo't nga rutan. Ang mga nuan yan ti mapasamak iti anak ta. Di ka agsaw iti kasta, bakit? Pangasim ko ma. Pangaasim lakay. Ipanta ko man iti ospital ti anak ta. Ang mga nuan yan ti mapasamak kan ko ana. Sige, rubuatang marudan. Naskan ang maagasan ti anak ta. Alan, bakit? Anya jay kunam Edmond? Dakaloy kunak, adada ija ospital. Anya? Day tateg paiso, nakaron sa ti sakit ja anak da. Ay kat gungguna na. Kunamlan asino. Ha? James? Agpaisumat ngamin. Nakalaslastog. Kunamlan asino anabak ng launay. Agasam, takanayon nga ibaga na apapintasag ka no tibiyag ko. Kunamutlan na saya tibiyag da nga agasawa. Si kamot James, masakit lang aro din ja anak da. Kastapay lang ti bagbagang. Masurunak lang amin pare. Ay apo, ilisimpay lang ti kasta arik nam. Saranayin tayo kit DJ ka aruba tayo. Nakasarsaranay mo't ah. Bukodan na ti amin. Takunamot lang amin no asino no agsasao. Ay na, bagbaga am tuman di asawam, Leia. Apay aya nanang. Kasanumot ngamin, kat kaslakit din pagaayat na paitipan na ka-ospital di anak da kaloy. Anya? Wen, nagado ti agibagbaga kadagiti kalugaran tayo. Napalalo kanu ti ragsak ni James anak kaammo, nga adday di ospital ti anak ni kaloy, kat nakaro ti sakit na. Anya? Made ti araramidan ti asawam. Anya langan tirik na dagiti masaknan, no makagteng kadakwada ti damag, anapalalo ti ragsak di asawam. Sigurado ang masaher tirik nada. Isu nga ron abagbaga to ni James. Tasardengan na tikas jay nga araramidan na. Lakay, awan mo ti pagbaliwan ti kasasaad ti anak ta. Madanaga na katalagan. Ang mga noan niya ti mapasamakan ko ana. Bakit? Di ka mapukawan ni tinamnama. Amok nga da kaasi ti Diyos. Saan nabaybayan ti anak ta? Uray manupay ti mabusbus diti ospital. Awan anyaman na kanya. Pilitot ti agsapol iti magastos. Lakay. Ala, bantayam ti anak ta. Nasken nga agsapol ak iti kwarta. Saan ta ngamin nga amo? Numano ti magastos tayo dito eh. Bayat ti kada ti anak ta iti ospital. James Barok, daytoy kat pamagbagalaeng Agyamanak no denggenak kas ina ti asawam. Nanang, saan arumbang abagbaganda? Nang runa no maipapanmat lang iti kasasaad ti anak dayjay akaloy. Awan mo ti dakas ngar aramidak kat. Ala, ibagatan akasta. Ang made ti panagragragsak mo, kabayatan na kasjay ti mapaspasamak iti pamilya ti tao akagurguram. Da kayon ti mismo nagkunananang. Akagurgurak dayjay a tao. Pudno. Hangam anya ngay ti basol ti asawa ken anak na,
tairamraman mo kit din nakagura ida. Ay nananang, pangasyo man tadidak pakibyangan. Amang ano dapay rumso asusik iti nagbaetan tayo. Gapo iti da itapan nakibiyang nyo. Amom Leia, saan apan nakibiyang da ito ya? Ngam panagkonak, madimot ati kasjengar aramiden ni James. Edmond, Dandani makabulan ti anak da kaloy iti ospital. Aging ga ita, awan pay lang tinagbaliwan ti kasasaad di ubing. Kalpasan na, kasjay kit din ter aramiden di asawam. Ipakpakita na tinalaos a panagrag una, gapota na karma kanon ni kaloy, akanayon amang kantyaw kinkwana. kinapod na. Kanayon abagbagaak ni James. Ngam di nakmat ng danggan, Edmond. Ay, di mo sardayan abagbagaan, Leia. Amangan no makadanon ken ni kaloy ter aramiden na. Delikado. Siyempre, aborido jay tao. Kalpasan na, maamuan na ter aramiden ni James. Amangan no daytan ti pangrogyan ti guluda. Handay tangaro ti amkag. Kat dayta ti kayat ko aliklikan. Anya ngay lakay, nakadiskitar ka kadi. Awanin apulos tigam ko a kwarta. Awan nga rod, bakit? Jak nakadiskitar ita. Anya, Ngam di kagdanap. Kas itinakunakon. Jak agsardang. Aramidak ti amin, tapno makadiskitarak. Diyos ko. Anyan da ito'y amapaspasama ka data. Apayakas to'y matan. Jak amo, bakit? Jak amo no apay akas to'y matan. Ha? James. Anya ter aramidem dito eh. Umay nakmanan kantsawan? Ibagam manan apasaya atak ti biyag ko. Hoy, kaloy. Kastoy mo ti makunak. Sikat ti rumbeng amang pasaya at itibiyag mo. Barang no agim bagpay ti anak mo. James. No anyaman tinagbasulakan ka. No nagbalinak man analabas, no rabakan ka. Pakawanin nak. Ngam pangasim. Di mo kumairaman ti anak ko. Ah, Sige pare. Mapanakon. nadlaw ang nalaos ti pungtot na itinaybagak. Nadlaw ang linaplapdan na lang ti bagina. Anya nga ta ti gagaran ako ma. Apay nga imay dito'y balay. Amangan mo't no napatig kumatigagara na. Ngam di mo inikan iti gundaway na. Nagpailuyos ka manin iti guram kankwana. Leia. James, lakay. Saan nga iti amin na gundaway katrumbeng apagturayam ti pungtot? Wano anyaman akita ti gura iti barukong mo. Laglagi pom kumamot ti kasasaad dagiti masagnan. Dandani makabulan nga adda iti ospital ti anak ni Kaloy. Isun ti damag dayta. Kadakkelan ti gastos da. Amangan no awan pay kit din ti maaramat da. Amangan no umay kumaakit daw iti tulong ti tao. Leia. James, agbalin ka kumamot aman ang nga asi. Nga oray sagpaminsan laang. Di mo itulok alamutin na kan tinakaro aguram. Iti kanayon apan ang kantyaw kan ka idi ni Kaloy. Laglaki pam. Awan tinasaya at pagbanagan ti kasta nga aramidam. Bakit? Agpalas ka. Darasam. Mapantay di ospital itamit laang. Noy may ka diti ospital. Tapno parupaan nak manen. Pangasim, James. Napatpatag para kanyak ti kasasad ti anak ko ita agundaway. Kaloy. Imayak tap no kidaw iti dispensa iti impakitakan ka. Di napan kay di balay. Sana rumbang ti kasjengin naramid ko. Iso pakawanan na ko ma. James. Pasensya kami ko, ma. No nalabas ti panangkan kantyaw ko kan kay ti kalabas. Maamiris ko itan. Asaan arumbang dagidi nga inararamid ko kan ka. Awanan kanyak na jay. Lipatan tan. Ti importante ita kat ti kasasad ti anak mo.
Nakasagana ka tumulong, Kaloy. Ibagam lang na niya ti maitulong ko, ha? James, agyaman akin ka, ha? Kaloy! Kaloy! James, pasensya kayo nun na isturbok ti saritaan nyo, ah. Kaloy, ti anak ta, nakapuotan. Ha? Agpaiso? Uwan, sige, sumarunukan ton itayan na. Uwan, bakit? Nangag mo, James. Nakapuot ka nun ti anak ko. Uwan, Kaloy, nangag ko. Kat maragsa ka naklaunay. Kas itinakon-akon. Nakasagana ka tumulong. Ibagam lang no niya ti maitulong ko. Tasan ka amapahay, Kaloy. Pudno anasaem no datayo ti mapasakitan. Ngem saan arumbeng apagragsakan ti panakaidadanas ti asinuman. Papagayam, ditan tinagipusan ti maysapay apakasalitaan. Ana itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panangdarabay. Na inbag nga oras kada kayo amin.